Langpher constituency along APHLC asong atum pen mass joining program kepaman pon. Non MP kilik apor nangtebokbom apor ahut asongtin penta mena mena asong kachepahaiji aphan lasonsi pini Langpher constituency keparlo Ruire Langso PS along BJP asokboi kangrai EM Badhuram Lekthe amonit BJP aparty pen che-osi don 300 sose arat atum APHLC along chepa-okdun. Halapu rong arat atum pen pherangke athengno nangkachethan pon ateng ke nelitum BJP asong along kedodunbom ahut sitame thangnat akerap ave lapen ilitum inglong arat mate inglong aso atum aphan kanghon kangjinso ave pusi klardak pen lamthe chepaklang pon. Lasi nelitum non pen ke APHLC asong aphan ning chetheklong pen pini chepa-okdun pusi mei along chethan pon. Che-osi pini dak APHLC along. Neli ahok pen ke neli ke BJP amonit abangphu. Lapen BJP aphan kekroithip abangphu. Apotsi BJP atum kedamtang an ta ilitum theklonglo. Ilitum aphan Karbi akhei mate inglong aso aphan akangting anatthusi mate kevir anatthusi ilitum aphan nangkejapon. La apotsi neli chinidet, chini peme masi non abang neli alangli ilitum asar J I Kathar along mate APHLC along. Lasi la kimi akethang atovar nangkejapon apotsi neli alangliphan BJP pen chobotsi alangliphansi neli cherap chetodunpo pusi non kevangji MP election along abangke alangliphansi neli ke vote pipo lapen neli kadokave rat aphan ta choningrilo. Khei kevir anatthu kedun nangnelo pusi neli choningrilo. Apotsi non ilitum Karbi akhei mate inglong aso kangnangji pu aphansi neli matha penesi neli lapu APHLC lapu mane nangchevar nangchevar.